Laslama-nwen. Ncallah bxir i tellam, akken tceɛlem lpusṭ iḍ-agi ad tesɛeddim rbeɛ n ssaɛa yid-neɣ. Mreḥba yis-wen. Wissen ma tɛeqlem belli wid izedɣen lwaḥid deg yiwen uxxam, s leɛqel ttemcaban wa i wa, imken mačči deg wudem, lameɛna s tameslayt, s ṛṛay, tikwal ula deg wayen xeddmen. Akken i yella lḥal zik mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, i yella lḥal tura s wid i t-itebɛen. Akken ma ɛacren yid-s di tikli-nsen n kul ass, cwiya becwiya, s ttukla fell-as, ttbeddilen, ttemcaban ɣer umeslak d Ssid-nsen. Ittwakteb ɣef sin wid i t-itebɛen zik, ɛeqlen-ten, ddan d Ɛisa. Ad tinim amek? Ɛeqlen lxilaf ilan gar-asen s wat ddunit, alaxaṭer win yettaǧǧan ayen i t-icudden ɣer ddunit ad itbeɛ Sidna Ɛisa, cwiya becwiya ittuɣal akken ila netta, di lmaḥiba d ṣṣfawa. Ccher-agi, bɣiɣ ad nmeyyez ṭṭbiɛa n kra n wid itebɛen Sidna Ɛisa zik, iwakken ara nefhem acu i ten-isbegnen ɣer lemɛalem-nsen, iwakken ma yella wamek ad neḥfeḍ sɣur-sen amek nezmer ad nɛejb i Ṛebbi di tikli-nneɣ. Mi yuɣal Sidna Ɛisa ɣer igenni, imi ikemmel ccɣel i s-ifka Ṛebbi ad ixdem deg ddunit, iǧǧa-yasen ccɣel i wid i t-itebɛen, yenna-yasen: "Ruḥet, rret leǧnas irkul d ṭṭulba-w, sseḥfḍet-ten ad tebɛen ayen irkul i awen-umreɣ." Lameɛna ur ten-iǧǧi wara weḥd-sen i ccɣel-agi. Yenna-yasen: "Aql-i ttiliɣ yid-wen kul ass." Ifka-yasen diɣen lamer nniḍen swayes ara ɛeqlen medden llan d ṭṭulba-s. Yenna-yasen: "Mḥemmlet wway gar-awen. Am akken i ken-ḥemmleɣ, ula d kunwi mḥemmlet wway gar-awen. Deg wayagi ad ɛeqlen irkul medden kunwi d ṭṭulba-w." Akken ttḥessiseɣ saɛa saɛa i cchada n wid iheddren di nnuba-agi, ɛeqleɣ ayen i ten-ijebden ɣer Sidna Ɛisa d lmaḥiba n tagmat ilan gar lmumnin-ines. Yiwen n ṛṛasel ikteb-d: "Rret iman-nwen s lmaḥiba d ixeddamen n wa d wa. Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik." Ayagi ur yeshil ara. Lameɛna yettwakteb zik ɣef wid i d-yeǧǧa Sidna Ɛisa ad ilin d inigan-is. Lɣaci n wid yumnen, ɣur-sen yiwen wul d yiwet terwiḥt. Ula yiwen ur iqqar ayla-s ines weḥd-s. Lameɛna leḥwayeǧ akk cerken-tent. Ur yella gar-asen win ixuṣṣen kra, imi wid irkul yesɛan igran neɣ ixxamen, znuzun-ten, ttawin-d ssuma n wayen zenzen, ttrusun-tt ɣer iḍarren n ṛṛsul. Ṣeddqen i mkul win iḥwaǧen. S wayagi i ɛeqlen wat ddunit belli ddan lmumnin-nni s Ɛisa Lmasiḥ d lmaḥiba yesɛan wway gar-asen. Sidna Ɛisa yeǧǧa lmital s lmaḥiba iwakken ara t-netbeɛ. Ma nteddu di lemɛacra yid-s kul ass akken i yebɣa, ad aɣ-yesseḥfeḍ ad nḥemmel akken iḥemmel netta. Yettamer-asen i wid i t-itebɛen, yeqqar-as i mkul yiwen: "Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s lǧehd-ik irkul, s uxemmem-ik irkul, lakked lɣir-ik am iman-ik." D lɛadda n bunadem ad iḥemmel iman-is d amezwaru, yak? Lameɛna win iḥemmlen Ṛebbi s wayen akk yellan deg-s, ulac ayen i s-iqqimen merra i yiman-is. Sidna Ɛisa ur aɣ-d-ittamer ara ad nexdem ayen ur ixeddem ara netta. Ittwakteb: "Sɛut deg-wen axemmem ilan deg Ssid-nwen." Win imi yella d ṣṣifa Ṛebbi ur iḥseb ara d tuṭṭfa ad iɛadel netta d Ṛebbi. Lameɛna iɛerra iman-is armi yeṭṭef ṣṣifa n uxdim. Irra iman-is d lmital n bunadem, isanez iman-is. Irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut n ṣṣalib. Ixdem ayagi alaxaṭer iḥemmel Ṛebbi s wayen akk yellan deg-s, iḥemmel lɣir-is akteṛ iman-is. S lmaḥiba i d-yessanez iman-is Sidna Ɛisa, iṣub seg igenni ad izdeɣ di lḥala-nneɣ, iwakken ad aɣ-ifdu. S lmaḥiba i d-ifka iman-is d timezliwt, iwakken ad aɣ-isellek. Lmasiḥ issuter-ak-d iḍ-agi, a gma, kemmini diɣen, ad tesɛuḍ deg-k, deg-m, axemmem-is, ad tḥemmleḍ wid i ken-d-izzin, ad asen-tcehdem ɣef lmaḥibba i yesɛa Sidna Ɛisa fell-asen, mačči kan s uqemmuc, lameɛna s lxir ara sen-txedmem s yisem-is. Ayagi ur yeshil ara. Ala s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg wid merra ilan d lmumnin-ines ara txedmem ayagi s lmaḥibba, akken jerrben Buṭrus d Yeḥya zik. Lḥekwam n tmurt rran-ten ɣer lḥebs alaxaṭer sseḥlan amuḍin s yisem n Sidna Ɛisa. Aṭas i ẓran, i slan i cchada-nsen, uɣalen umnen. Leḥkwam ugaden imi ḥesben ayen sḥefḍen d lecɣel politik. Daymi i ten-rran ɣer lḥebs, armi d azekka-nni sbedden-ten di talmast-nsen, nnan-asen: "Anta tazmert neɣ anwa isem s i txeddmem ayagi?" Dɣa Buṭrus, iččuren s Ṛṛuḥ Lqudus, inna-yasen: "Kunwi s leḥkwam, ma i aɣ-tbeḥtem ass-agi ɣef lxir i nexdem i bunadem yuḍnen, iwakken ara d-tinim amek iḥla, issnet s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ay tṣellbem kunwi, i d-isseḥya Ṛebbi deg lmegtin, s yisem-is i ibedd bunadem-agi zdat-wen iṣeḥḥa. Ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur yelli ara di ddunit isem nniḍen i d-ittunefken gar medden, yis i ɣ-issefken ad nettuslek." Illa umkan deg wawal Ṛebbi anida yettwakteb: "Lmaḥibba ikemlen tessufuɣ lxuf." S lmaḥibba i cehden sin-nni ɣef umeslak-nsen mebla lxuf. D tidet, ɛetben, lameɛna s lefṛaḥ, alaxaṭer fkan-as i Ṛebbi ayen akk illan deg-sen. Ssnen diɣen illa yid-sen Ssid-nsen, akken i sen-yewɛed. Akken i ara yili ula d ass-agi, di lweqt-nneɣ, s mkul win icehden fell-as s lmaḥibba, di lḥala iweɛṛen. Sidna Ɛisa yettamer-asen i wid i t-itebɛen mačči kan ad ḥemmlen Ṛebbi d at tmurt ara iḥessisen i wawal n cchada-nsen. Yettamer-asen ad ḥemmlen iɛdawen-nsen, ad xedmen lxir i wid i ten-ikerhen, ad barken wid i ten-ineɛlen, ad dɛun s lxir wid i ten-iḍelmen. Ayagi mačči d lmaḥibba ara d-itekken seg bunadem iman-is. Ala s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul mkul lmumen n tidet ara yezmer i wayagi. Sidna Lmasiḥ iǧǧa-yaɣ lmital deg wayagi diɣen. Mi iɛelleq ɣef ṣṣalib, ur yergem ara wid i t-irran dinna ad immet mebla ssebba. Seg wul-is i iɛeggeḍ: "A Baba, ɛfu-yasen, imi ur ssinen ara acu xeddmen." Ma txeddmem lxir i wid i ken-ikerhen f udem n Lmasiḥ, ma tedɛum s lxir wid i ken-iḍelmen, ma tburkem wid i ken-ineɛlen, imi teǧǧam ddin n lejdud-nwen akken qqaren, s wayagi ara ɛeqlen lɛibad lxilaf ilan gar wid itebɛen ddin d wid itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ s lmaḥibba d tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Ad fehmen imiren belli d netta i ken-ibeddlen, i ken-irran d at nniya, d arraw n Ṛebbi mebla lewmu, mebla lɛib. Illa lmital nniḍen i aɣ-d-iǧǧa Ssid-nneɣ, akken iɛeteb ɣef ṣṣalib, ur ittu ara ad inub f lmeḥwaǧat n wid i t-iqerben. Ittwakteb akken iqerreb ɣer lmut, mi iwala yemma-s d ṭṭaleb nniḍen i iḥemmel ittbedday dinna, yenna-yas i yemma-s: "A tameṭṭut, ataya mmi-m." Ubeɛd yenna-yas i ṭṭaleb-nni: "Ataya yemma-k." Seg teswiɛt-nni, iwwi-tt s axxam. Ulamma yeɛteb nezzeh, iqerreb ɣer lmut, yesɛa axemmem ɣef wid i t-iqerben, inub i lmeḥwaǧat n yemma-s. I kunwi i t-itebɛen, tesɛam deg-wen lmaḥiba am tagi? Akken i d-nniɣ di lebda nnuba, win ittidiren s yiwen kul ass, wid idduklen di lemɛacra ikemlen s leɛqel, ttemcaban. Kečč iqqaren telliḍ d lmumen n Sidna Ɛisa, tessneḍ d acu d lemɛacra-agi ikemlen? Tettmenniḍ ɛni ad tesɛuḍ deg-k axemmem d lmaḥiba-nni i yesɛa Ssid-ik? Armi temɛacreḍ yid-s kul ass ara teḥfeḍ ɣur-s amek ara d-tuɣaleḍ akken illa netta di lmaḥiba, di ṣṣber, d ṣṣfawa. Mačči kan deg ubrid n lefraḥ ara k-irafeq di lemɛacra-agi. Ma tebɣiḍ ad tissineḍ Lmasiḥ d lmaḥiba-ines s lekmal, issefk ad tjerrbeḍ kra n leɛtab-nni i iɛeteb netta. Ad tettuḥeqreḍ am netta. Imken ayla-k merra deg ddunit ad ak-truḥ f ddemma-s. Lameɛna imir-nni kan ara tjerrbeḍ lɛafya n Ṛebbi yifen kul lfehma ijemɛen ul-ik d ixemmimen-ik deg Ɛisa Lmasiḥ. Ɛni mazal tettmenniḍ ad tesɛuḍ lmaḥiba am tin n Lmasiḥ i Ṛebbi, i wat uxxam-ik, ula i yiɛdawen-ik i k-ixedmen ccer? Ma tessutreḍ-as iḍ-agi i Sidna Ɛisa ad k-yefk lebɣi-inek? Akken tettedduḍ yid-s di lemɛacra n tẓallit, akken teqqareḍ awal-is kul ass, ad k-issenɛa, ad k-yerr cwiya becwiya akken ila netta, ilan d ameslak d Ssid-ik. Amin. Wid yebɣan ad qerben Sidna Ɛisa, isefk-asen ad fehmen amek ara ddun yid-s seg wass ɣer wass. Tella yiwet tektabt isem-is La Vie Quotidienne ara nceggeɛ i wid ara ɣ-iketben ddurt-agi. Ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ur ttut ara ad aɣ-d-tceggɛem leɛlwan-nwen i lǧawab. Ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 359, Cadolive, France. Ḥassiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s taqbaylit. Lǧemɛa d ssebt ɣef lweqt-agi tella nnuba s tamaziɣt. Ad wen-ibarek Rebbi, beslama. Sidna Ɛisa iruḥ-d ar ddunit s lmaḥibba, yebɣa medden akk ad ten-iɣit s lmaḥibba. Semmṛent ɣef uẓɣar yemcumen, yeɛteb fell-aɣ lmut iweɛṛen. Semmṛent ɣef uẓɣar yemcumen, yeɛteb fell-aɣ lmut iweɛṛen. Ibubb irkul ddnubat n yemdanen s lmaḥibba. Sidna Ɛisa yettqellib imcumen s lmaḥibba, yatni lkul d lɛali-ten s lmaḥibba. Deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-irǧu, deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-irǧu, ad ten-isseǧhed akk am uẓru s lmaḥibba. Sidna Ɛisa fell-aɣ ittumerret s lmaḥibba, i win ibɣan ad s-d-ifk lǧennet s lmaḥibba. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɣur Sidna Ɛisa ad tdum kulci s lmaḥibba.